Ma olen siis Püha Reinholdi jala taldade all ja enamgi veel vaatan tema talla alla, mis siin on meil näha. Ja selgub, et Püha Reinhold on valmistatud tammepuust. Lähemalt vaadates on tegelikult näha siin need aastarõngaste piirjooned ka, nagu nad tammel paistavad. Ja selle järgi võib öelda, et selle tammetüve keskkoht, see säsiosa on kusagil siin laua piirkonnas ja selle tammetüve kooreosa on olnud siis siit kõrgemast nukist veidi üleval pool kusagil. Ja nii nagu on tavaks, et selliste skulptuuride tegemisel kasutatakse ainult seda tüve sisemist osa, et see heledam ja mädanemisaltim maltspuidu osa tahutakse maha, et seda tavaliselt skulptuuri ei jäeta. Nüüd, et need aastarõngad siit saaks ära mõõdetud, siis on vaja seda pinda veidikene puhastada ja siluda. Sest selle aastarõngaste järgi dateerimisel on kõige olulisem just selle tüve kõige välimine osa, et mis määrab selle puidu langetamise aasta, et kui kaua see tamm kasvas, enne kui ta maha rajuti, et valmistada sellest skulptuur. Ja et need aastarõngad paremini välja tuleksid, siin kontrastsemalt siis on vahel otstarbekas seda veidi valge kriidiga töödelda. Puhastatud pind pildistatakse, tehakse makrofotod sellest. Ja edasi on võimalik mõõta siis aastarõngaste laiused kas otse puidupinnalt vastava mõõtluubiga või siis nendelt headelt fotodelt. Ja see mõõtmine käib siis nii, et see proov koos aluslauaga liigub ja liigutan seda kogu aeg ühe aastarõnga laiuse võrra edasi. Ja siis see aastarõnga laius läheb arvutisse ja seda aastarõnga laiust saab seal siis kujutada graafikuna ja arvudena. Nii, roode C5 on üks mõõtmisrida, 113 aastat pikk ja siin on, jaa, vaata ongi, et kohe täiesti üks on teistest tublisti kõrgem, mis on ühtlasi kõige viimane aastarõngas. 113 ongi, on kohakuti Balti tammekronoloogia 1504. aastarõngaga. Paneme siia siis koos võrdlusridadega. Et see on nüüd see referentskronoloogia, millega võrdleme seda roode altari rida, see must rida siin alt. Nüüd siin see must joon on siis kahes versioonis Balti tammekronoloogia siin. Ja nüüd seda roode altar rida, see punast, me võime siin liigutada üles alla või vasakule paremale, aga kui me ta alla liigutame, laseme ta siia referentskronoloogiale peale. Ja nüüd on näha see, et sellised põhilisemad sakid ühtivad. Ja vaat siin on üks heledam puit, siia maani on näha kohe, eks ole, ja siit maalt läheb tumedamaks. Et see ongi see maltspuit ja seda sisemist osa nimetatakse lülipuiduks. Et kui nad tõesti said nüüd Balti tammed sellised väga jämedad pakud, nagu seegi, et siia maani, ja oli vaja ainult väikesi figuure teha, et kui, no sellised figuure, et võibolla see pakk lõhestati siit kaheks niimoodi. Ja väga võimalik, et nüüd see tehti sellest osast. Ja siis ongi, et see 1504 on siin kuskil, see aastarõngas, ja siit tuleb veel 100 aastat juurde. Aga kus kohast see Balti puit täpsemalt pärit on, selle kohta ei ole päris selgust siiani. Aga kui õnnestub nüüd nendelt tagamaadelt väga massiliselt lamme proove võtta, et kui nende maade dendrokronoloogid, Valgevene ja Ukraina dendrokronoloogid koostavad oma maa tamme puidupõhjal pikad aastarõnga read, siis võibolla tuleb selgus ka sellesse küsimusse, et kus täpsemalt on pärit see Balti tamm ja
ja kust on roodealtari puitpärit.